Amiguitos y mis colitas, hoy les traigo un nuevo video. Es una prueba de hacer slime, si sale un slime o no sale, porque yo he visto videos que hacer slime con huevo y voy a ver si es verdad. Y vamos a hacer dos pruebas. Bueno, vamos a ocupar dos cosas en uno. Vamos a ocupar shampoo, down para lavar los platos y huevo. Y bueno, ahorita los veo cuando ya ponga el huevo de estos. Bueno, yo les digo que no, yo prefiero que ustedes no pongan la yema, nomás pongan lo puro blanco. Bueno, yo aquí ya lo puse. Ay, no, porque luego se va a tirar. Bueno, y voy a echar a el down. Pero dicen que ay, salieron burbujitas. Ay, me asusté. Dicen que tienes que poner lo mismo que lo que poniste de huevo, lo tienes que poner de esto. Bueno, y ahí los veo. Y bueno, voy a mezclarlo. Ay, me cae bien mal ese señor que anda gritando. Man, miren, se anda quedando ahí. Bueno, ahora voy a checar con el del jabón. Y ay no, está quedando todo derretido. No está sirviendo eso. Y es una basura esto. Pero no importa, esta es una prueba. Y voy a ponerlos los dos por aproximadamente 4 minutos. Y voy a ver cuál es mejor. Yo pienso que este de lavar los trastes, porque si está saliendo y este no está saliendo. Pero allá los miro en esos 4 minutos. Bueno, ya pasaron los 4 minutos y vamos a ver cómo salieron. El de Downy. Ay, ¿qué? ¿Cómo está este? Está poquito mal o poquito bien. Está así. Bueno, lo que les quiero decir es que si ustedes lo ponen 4 minutos, porque lo tienen que poner 4 minutos, si lo ponen más o menos, tiene que ser en verdad 4 minutos, porque si lo ponen más o menos no les va a salir. Bueno, ahorita está así flojito así, porque una parte no se enfrió bien, enfrió bien, se lo sé decir, pero me tartamudeo. Y bueno, este es algo así, tiene como así, ¿ven? Ay, no. Está así.
¿Lo pueden ver? Y vean cómo está. Es porque nunca lo puse. Bueno. Bueno. Ahorita los veo. Voy a ponerlo un minuto más. Es porque sí lo puse 4 minutos, pero como una parte no se enfrió porque cada vez estaba yendo a verlo. Estaba como, mira, estaba así, checaba. Es porque yo no soy tan paciente como que esperar. Y cada vez iba, y mientras que abría el refri, pues no se mantenía así. Bueno, y lo voy a poner un poquito más en el refri, un minuto, esperen. Y miren cómo salió el de Downy. Y a mí me encantó esta receta porque es como que nomás poquitas cosas, como es muy increíble que pueda ser así, como más huevo y Downy salga. Bueno, y estoy muy triste con este de, ¿cómo se dice? De huevo con este. Bueno, esto lo voy a tirar. Esperen. Bueno, y no se olviden suscribirse, darle like y comentar. Y voy a estar viendo como cuál video haré. Sí, hoy en este día, ahorita voy a hacer un video, hoy o mañana, y porque quiero hacer videos como cada día, todos los días, pero como no puedo porque no sé qué cosas hacer, el día que yo pueda hacer videos es el día que voy a hacer videos. Y tal vez hoy voy a hacer uno. Y no estoy muy segura porque no sé de qué hacerlo. O tal vez mañana.